Cerig Beri. Tydi hynny'n digwydd rwan. Ond mae TB yn glwy sydd yn waith os oes yna amgylcheddau gwael. Os oes yna gorboblogaeth o badgers, moch, pobl. Rhywbeth, mae o'n lledaenu waith os oes yna wedyn mae yna ormod o badgers, neu moch dear, os yna dweud. A wedyn, tydi o'n deg i'r mochyn dear. Fydd rhaid i ni'n feddwl am ffordd arall o wneud o sydd fydd yr cyhoedd sy'n poeni am moch dear yn hapus efo, sef brechu gwarthaig, brechu moch dear, neu difa moch dear. Mae rhaid i un o'r tri peth yna ddigwydd yn marn i. Diolch. Cofiwch be wedodd y tri bwrdd sydd wedi cael ei sefydlu ond chydig, wel, misoedd yn 12 mis diwetha i rhoi cyngor i'r cynulliad. Ar y beth maen nhw'n wedi ffeiddio ar y ffaith bod nhw ddim wedi cael ei ymgynghori â nhw cyn y penderfyniad mae'n cael ei wneud. So mae'n eich i feddwl bod gwyddonwyr fel petai a'r milfeddygon y cynulliad yn wrthyn i'r penderfyniad sy'n cael ei wneud hyd yn hyn. Parhau fydd y pryder berig. Cwestiwn nesaf. Dewch. Di pobl mon ddim yn swil. Maen nhw'n angen dweud bod angen cynhyrchu 50% mwy o fwyd yn yr 30 blwyddyn nesaf yma. Da chi'n meddwl ydy o'n bosibl i ffermwyr wneud hynny? Ydy o'n amhosib a fydd yna bobl yn llwgu? Margaret. Wrth gwrs bod yn bosib, sy'n ni'n meddwl. Da ni yn gwneud llaeth o laswell. Mae bosib low inputs a ond mae'n mynd i gostio yn ofnadwy i gynhyrchu'r 100% fwy o fwyd, siŵr o fod. Pam? Pam bod o'n mynd i gostio gymaint mwy? Wel, mae prisio i roi bwyd i'r anifeiliaid erbyn heddiw, y dwysfwyd y felly yn ofnadwy o ddrud. Mae'r y fertilisers a felly hefyd. Mae bob dim wedi codi yn ofnadwy. Wydych chi 10 mlynedd yn ôl, oedd llefrith yn 25 ceiniog y litr. Y litr, ie. A te lawr i 15 ceiniog dros nos, bron iawn dros nos. A mond oherwydd ar archfarchnadoedd yn dweud, come on, dwch chi, siopan lle fi, mi gewch eich llefrith am ddim. Bron iawn, lle. A mi at y pris hwnnw lawr i 15 ceiniog. Iawn, oedd y costan lawr iawn llai adeg yn doedd. Mae o'n ôl yn 55 ceiniog erbyn heddiw. Yn faint? 25. Clia, 25. Golia. A ni fel dim gyrraedd yn rwa. 55 ceiniog y litr. Brynu o ddiolch i Na, 25 ceiniog. Y litr. Ia, ond mae'n ôl rwan. 10 mlynedd mae di mynd, di gymeryd i ddod i hyn, mae prisio wyn a bob peth di codi'n dydy. Ond mae'n costio cymaint i gynhyrchu fo. Ydych chi'n meddwl, Dic, o bosib, bod ni, yr hyn i sy'n mynd ati, i brynu bwyd, di mynd rhy ffysu hefyd, bod ni'n rhy awyddus i gael pethau organig, rhy awyddus i gael pethau lleol, ac o bosib ddim yn misio talu chwaith, ynddo? Ydych chi'n meddwl bod yn ffordd ni o feddwl ynglyn â prynu a coginio bwyd yn mynd i orfod newid? Mae ffordd wedi newid ydy dal yn ei esblynyddoedd ydy. Da chi'n mynd clywed am y gwragedd ifanc mae yw'n prynu sach o datws? Watch it. Dydy'r fan fwyaf nhw'n ddim. Maen nhw'n prynu, maen nhw eisiau tatws, maen nhw'n bagiau 5 pwys yn yr archfarchnad wedi golchi'n barod. Yndyn. Flynyddoedd yn ôl, o'n i'n mynd ar ffarm yn Ben Llŷn, tyfu moron, math gorau da i chi gael, ac wedi gwybod yn dywydd tamp, oedd yn dod o'r cae, mwt am bob man, si tu at i dad a'i fam, ond mi allan oedd o'n golchi'r moron, mae efo bresio washer. Beth sy'n ei mi ddo? O, dyn nhw'n misio lwydus, di bwnt o fi, mae iddyn nhw gael nhw lan. Mae lot o bethau felly ar bwydydd parod ma de. Bwydydd bing dda i'n gael nhw, da chi'n rhaid nhw micro fe, mae'n rhaid bing ydyn chi. Lot o fwyd, ond dyna'r math o bethau, mae lot o bobl hefyd yn ei. Mae gynnoch chi wahaniaeth mawr does rhwng y bobl yma sydd isio'r bwyd organig ac y fodlon talu bach extra. Mae gynnoch chi ochr arall i'r spectrum does. Felly sut da ni'n dod â pawb i'r canol? Dwi'n gwybod o'ch yn ôl, gyda'r ysgolion swn i'n dweud bod dysgu gwyddo'r cartra neu beth bynnag da chi'n alofodyn nhw'n wneud bethau fydda goddan nhw'n flynyddoedd yn ôl ydyn. Ond da ni yn mynd i allu fel oedd y cwestiwn o gafyn cynhyrchu mwy? O, mi fedrwch gynhyrchu mwy, ond fel da ni wedi clywed mae'r dwysfwyd mae bod dim. Os da chi yn rhoi ar low input yn dyfio ar wellglas, os da chi eisiau cynhyrchu 100% y fwy, mae chi ffidio bu. Mae chi dwysfwyd iddyn nhw. A mae hwnna'n costio? Hwnnw'n costio. Diolch, profit chi'n mynd. Yndi. A dyn, da chi'n stopio ffermio. Ond os da chi'n gwerthu mwy,
Na, mae dal i gostio Mae cymaint. bosib wneud rhywfaint, ond wrth gwrs, dydy o'm yn gwestiwn i'r wlad yma'n unig chwaith ydy, mae o'n gwestiwn i'r byd ydy. Ydyn ni'n mynd i allu cynhyrchu mwy Gwynedd? Sa'n dweud bod yn bosib, ond yn anffodus ar y funud, sy'n ni'n dadle bod y pwysau gwleidyddol ormod, mae'r pendil mynd drosodd ormod i'r ochr amgylchedd ne. Dwi'n gweld chi nodi am fan co. A sy'n dweud mae'r cynllun glasur yn enghraifft glasur, wrth gwrs yna, ond yn sgil cynlluniau megis ti'r gofal, ti'r cynnal ac yn y blaen, mae ffermwyr wedi bod yn tynnu stoc lawr. A chob bod yn tynnu stoc lawr, wrth gwrs mae'n bryndiau stoc efo'n hyn, mae bobl nawr yn gweld prisiau bwyd yn codi. Pan bod prisiau bwyd yn codi? Pryndiau'r cyflenwad. Ar ddiwedd y dydd, mae'r cylch yn troi yn fe. Ar ddiwedd y dydd, mae graig y tîm ni ofod, gwr o ti wrth gwrs bwyd sy'n siopa, yn mynd i orfod talu mwy am ei gynnyrch ar ddiwedd y dydd. Meirig, unwaith eto, chywed ni wedi clywed yn ddiweddar bod angen plannu mwy o goedwigoedd. Ac mae yna bwyslais mawr fel da ni gyd yn gwybod ar yr amgylchedd. Unwaith eto, ydy y pwyslais ar gynhyrchu bwyd, sef prif waith pob un ffermwr i fod, yn ôl rhai. Ydyn ni'n anghofio hynny unwaith eto? Oes a bethau eraill ar yr ymylon sy'n cael llawer iawn mwy o sylw nag y dylen nhw gael? Swn i'n deud bod na chydig iawn o bobl sy'n prynu bwyd organic. Swn i'n deud bod 95% o bobl eisiau bwyd meithlon, ond eisiau mynd i ffordd i brynu fod ydyn. Tydyn nhw'n sbio ar o lle mae wedi dwad na be sy'n efo. Maen nhw eisiau llon bol am chydig o bunedd. A wneith i'm dal felly. Mae'n gwylid. Da chi gyd wedi gyrru ar draws gors dryga darn mawr o Sir Fôn sy'n o dan lefel y môr mewn cwll. Fydden nhw'n tyfu yd yna medden nhw. Ond drwan, mae o'n... Be di'r RSPB yn Gymraeg? RSPB ydyn ni fanna. Hwnnw di'r RSPB di prynu darn o fod, ond maen nhw'n boddi hyd. Mae o'n sarhad i goffadiwriaeth yr pobl sydd wedi agor o ffosydd, di sychu'r tiroedd yma. A bod ni'n gadael o fynd yn rac an rhywun, beth bynnag dyn ni'n Gymraeg, do. Nelo rhyw chydig o adar, dwi'n dweud gwir, fair enough, mae'r un aderyn bach eisiau byw, ond dwi'n meddwl, o beth dwi weld sy'n ar ôl na, mae yna lai o adar yna gona gynt, de. Hefyd, mae'r ffaith bod y cynllun glasur yma wedi dod yn y ffurf mafen, yn mynd i falle olygu y bydd ffermwyr yn cadw'n fwy o anifiliaid yn dyfodol mwyn i difynnu am y colled fydden nhw'n gael o'i taliad y tir mynydd a'i taliad y tir gofal ac yn y blaen. O gawn ni drafod glasur mewn 2 funud. Be amdano chi? Da chi'n meddwl y bydden ni'n gallu cynhyrchu llawer iawn mwy o fwyd am bris lle mae'r rhan fwyaf hynny ni'n gallu fforddio? O teimlo dwi rwan, mae'n trafod yr CAP i'r i ffôn, tydi?